Hello, loi le paite ho. Tunin South Indian movie lungset umtah khat explain ana bol kit tau hite. Hiche movie min hi Angels akitin ahi. Movie hung kipatna hin natong hon lei alanau ahung kimun ahi. Amahon jong lei chu ichan ham khat alai jouvu hin nungah lim ahoija hoi khat sana a kisem khat ahin laidoh tauvin ahi. Hiche lim chu mihausa tah khat in achon, aman jong hiche lim chu johson ding ati tan ahi. Athah dingin gollhang khat le aloi khat hi akou tan. Amani chun lim chu athah lhung lhona ajohdoh jou tengleu athah man sum akilah lhon din akihou tauvin ahi. Hichea gollhangpa min hi Ravi akitin ahi. Ravi le agolpan jong hiche lim chu agathah go lhon tan. Amanin jong ambulance khat in apo lhon tan ahi. Hinlah vangset umtah in agari lhon chu lamkah in ahung se tan. Hijeh chun amani jong lampam in ageh khovah lhon tan ahi. Jankah a chun hiche milim chu nungah hoitah khat ana kisoh tan. Jingkah in amanin lim chu aholmo lhon tan. Hijeh chun lunggim tah in gari a chun ahung kitol phei phei lhon le nungah melhoi tah khat lampi in ahin mudoh lhon tan ahi. Amanin jong gammang laitah a ipi nabol ham, hoiya nache got ham ati lhon le achena ding lang chu akotho tan. Amanin jong alungset lhon jeh a chun ahin po lhon tan ahi. Nungahnu koma chun hoiya nache got ham tin adong lhon tan. Hiche phat chun nungahnun jong amani chu ahin ledoh kit lhonin, nangni hoiya nache got lhon ham ati le Pune ati lhon tan. Hiche phat chun aman jong kei jong Pune kache ding ahi ati tan ahi. Pune alhung tauvin Pune a koi nahet ham tin nungahnu chu ahin dong lhon tan ahile, aman jong nangni ahin ti kit tan. Hiche phat chun amani jong alung agim lheh kit lhon tan ahi. Lim chu numei lim semthu khat akijohna in ahin cho lhonin agathah lhon tan ahi. Hitihin phat ahung che che in milim agathah lhon chu akisemthu ahi ahin hedoh tauvin, hijeh chun amahon jong Ravi teni golcha chu ahin hol tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin Ravi le nungahnu ama hi amin Nakshatra akitin, amani chu ahin mudoh un ahin del tauvin ahi. Phat chomkhat jou hin ahin del phah phah uvin amaho jong akidel tauvin, hiche laitah hin mi phabep tractor khat a ahung kitol un, amaho chun koi kina ham tin ahung vet leu, achanu u phat sottah ana mansah u, amin Nandu kitinu chu ana hitan ahi. Hiche jeh chun ahin huhdoh un, inlangin ahin pui tauvin ahi. Ahinlah aman anu apa, api apu teho koimacha ana hetapon ahi. Nikhat hi Ravi in nungahnu koma chun, ipi dinga hibanga nu le pa pha mi nomsa tah hi a, namin Nakshatra nakiti ham tin adong tan ahi. Hichea chun aman jong, ken jou kaseipoi, Nandu chu achom ahin, kei achom Nakshatra kahi e, ati kit in, leiset a ahung thudol chu aseijin, Nandu chu nungah phatah ahin, athi masanga atoh lhinglel neokhat aumin, hiche chu, hiche gam hi mi khut in ana oh khatan, hijeh chun aman sum alhatdohna ding aloi apai ho komin ahin holin gam hi alhatdoh tan, ahin ama ahung lhun phat le agam lekha u lahdoh ding ati chu lampi in gari accident in athi tan. Hiche chu kajah phat in ken jong kapa komin kaseijin, hinlah kapa anompon, ken jong che dia kigo chu che ding kahi tia kasei le, lim eisoh a, leiset a eihin sotlhah a, min leinoija eilaidoh nangin nagajoh got lim chu kei kahi ati le, atahsan pon, hijeh chun ama jong alung navalin lim chu ahung kilesoh kit tan ahi. Ravi in jong ahin mudoh phat in akisih valin akap in ngaidam athum tan ahi. Hiche phat chun nungahnu chu mihem ahung kilesoh kit tan ahi. Amani jong akingai lheh lhon tan. Hitihin phat ahung chalchal in nungahnu nu le pa hin nungahnu hitoh Ravi hi kichensah ding ahin ti lhon tan ahi. Hiche thu hi nungahnu nu le pa vana um tenin ahet lhon phat in, vanmi le leiset mihem kicheng thei ponte ati lhon in, achanu lhon puidoh dingin mi khat ahin sol lhon tan ahi. Ama hi khi khat ahin pohsah lhon in, hiche khi chu nungahnu chu a-opeh teng, nungahnu chun leiset thil ho abona ahaimil ding ahitai. Akichen ding kon lhon hin, hichepa chun khi chu nungahnu chu a-opeh le leiset thil ho ahaimil soh tan, anu le apa koma din ahin lepui tan ahi. Ahinlah Ravi chun alungsetnu Nakshatra chu ahin del in, pasalpa a kona lahpeh ding ati tan ahi. Hinlah pasalpa chu ajou pon, Ravi in jong kalungset kangailut nu din thi jongleng akhoh poi, kathi jou teng kakichen thotho lhon ding ahi, ati le pasalpan jong ahile athi din kigo tan atin, akhen tan, athi abang tan ahi. Hiche a chun Ravi chun Nakshatra ngonga khi chu ahin mudoh in, hiche khi jeh a khu imacha ahet lou ahitai ti chu ahin hedoh tan ahi. Hijeh chun ama jong ahung kithoudoh in Nakshatra chu aboh in angonga khi chu alahlhah peh tan ahi. Hiche phat chun Nakshatran jong Ravi chu ahin hedoh tan ahi. Hiche jou hin Nakshatran jong ahung puigopa koma chun, ken Ravi hi kalungset kangailut, leiset chunga genthei hahsatna ichan thoh ding hijongle thohkhompi dia kagel ahitai, atin pasalpa chu anu le apa koma din alesol tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jou hin Nakshatra le Ravi jong chu akicheng lhon tan. Ahinlah Nakshatra nu chun ajipa komin, ahile ichanu lhon toh itile ikimuto kit lhon ding tam, ati le ajipan jong leiset hinkho ahin manchai phat phat hung kile kit ding ahin, hiche nikho chu inga ding ahitai, atipeh tan ahi. Hichan hin Angel Movie Explain akichai tan, aban hin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.